Oh ini lagi nih, hei burung, beri aku petunjuk lagi nih. Lihat tuh, dia mau kemana lagi? Lihat tuh guys, benar guys, lihat tuh ada ikan hiasnya, ornamental visual. Lihat nih, ini mantul nih. Lihat, wah, ini tungguin aku ya. Aku tangkap dulu nih. Kita simpan nih guys. Ini, lihat guys, wow, amazing, lihat nih, ikan koi lagi nih, lihat keren banget ikan koinya guys. Makanya kalian yang belum subscribe, di subscribe dulu ya guys. Tiap hari aku berburu ikan teman-teman. Hehe, ikannya kita kasih makan sampai ke rumah. Kita harus rawat baik-baik ya guys. Tapi kalian yang belum subscribe, di subscribe dulu guys, biar video terbarunya aku tidak ketinggalan. Ada lagi guys, yuk let's go. Mana lagi tuh burung tadi? Dia datang lagi tuh. Kita ikutin lagi nih. Ini mantul, burung, kamu kemana? Lihat tuh guys, burung menemukan kura-kura berhasil. Wah, kura-kura berhasilnya kita lepas aja guys. Wah, lihat tuh.